РСФСР тата Чӑваш халӑх артисчӗ Нина Яковлева паян 80 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкассинче ҫуралса ӳснӗ сцена ӑстине республикӑра пӗлмен ҫын ҫук. 60 ҫула яхӑн тӑван искусствӑна халалланӑ артист паянхи кун та ҫӗнӗ сӑнарсем калӑплать. Чечек пек чечен сӑн-питлӗ, кирек мӗнле сӑнарта та тӳрех юратмалла тулли, пуян, тарӑн чунлӑ Нина Яковлева хутшӑнакан спектакле ӑна курассишӗнех килме юрать. 1961 ҫулта Мускаври театр институтӗнчен вӗренсе таврӑннӑранпа паянхи кунччен халӑх умӗнчи яваплӑ ӗҫре. Артист кашни утӑмра пурнӑҫа сӑнаса вӗренмелли тупать. Анчах Нина Михайловна ҫамрӑк чухне аслӑ ӑрури пултаруллӑ артистсемпе юнашар ӗҫлеме пӳрни чи пысӑк шкул тесе шутлать, уншӑн шӑпине тав тӑвать. Алексей Константин Шургалкин хӑймене тӑрать. Борис Алексеевич Алексеев, Ольга Ивановна Ырсем унта вылятчӗ. Виктор Родионов, Елена Васильевна Шорникова вӗренсе тухни вӑл пилӗк ҫул вӗренни хӑй вӑл. Унта педагогсем сана ҫав пӗтӗмпе вӗрентсе ҫак ӗҫе малалла тата та вӗренме. Артист паян кун та вӗренет вӑл. Трагедии, драма е камит Нина Яковлева кашни спектакльте пӗрремӗш хускануранах палласа илмелле уйрӑм. Ҫав вӑхӑтрах пач ҫӗнӗлле, нихҫанхилле те мар. Чӑваш драматургӗсен пьесисемпе лартнӑ хайлавсене анчах илес пулсан та Ухса Яковӗн Тутимӗрӗнче Курак, Борис Чиндыковӑн Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырлинче, Арсений Тарасовӑн Мунча кунӗнче амӑшӗ. Яланлӑха куракан асӗнче юлнӑ сӑнарсене каласа та пӗтерме ҫук. 40 ҫул каялла Анатолий Чебановӑн пьесипе лартнӑ «Праски инке хӗр парать», каярах «Праски инке мӑнукне авлантарать» спектакльсенчи Праски инкене курман чӑваш та юлман пуль. Унпа пысӑк ӑста халӑх чунӗн варринче пурӑнакан аптраманлӑха кӑтартма пултарчӗ. Хӑватлӑ рольсем малашне те пулӗҫех-ха. Ай, мӗнле телейлӗ ҫын-ҫке-ха эп. Ҫав ӗлӗк Распутин, Валентин Распутинӑнне икӗ сӑнар вылянӑ эп. «Деньги для Марии», «Чуна кивҫен илеймӗн» ятлӑччӗ вӑл пирӗн спектакль. Унтан «Сывпуллашу», «Прощание с матерью», Марьепа Дарья. Мӗн тери сӑнарсем! Ай-ай, телей! Пирӗн ӗнтӗ ренессанс пулнӑ вӑл ҫак ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем театрта билет илме май пулман, туп-тулли халӑх пулнӑ, урам тулли автобуссем ялсенчен ҫӳренӗ. Пултарулӑх ҫынни ӑсталӑхне епле аталантарса пырасси мӑшӑрӗнчен нумай килет. Нина Михайловна Валерий Николаевич Яковлевпа Мускавра пӗрле вӗреннӗ. Вӗсем унтах пӗрлешнӗ. Шупашкара та пӗрле таврӑннӑ. Упӑшки каярах тӗп хуларан режиссера вӗренсе килнӗ. Икӗ талантлӑ сцена ӑсти икӗ планета пек ялан юнашар ҫаврӑннӑ пулсан та пӗр-пӗрне чӑрмав кӳмесӗр ӳссе пынӑ. Унӑн ӑнланӑвӗпе манӑнтан питӗ пӗр пек. Ҫӳлти шайпа хаклама пӗлетпӗр эпир искусствӑн япалисене, ӗҫӗсене. Хамӑр ӗҫсене те ҫав хакпа хаклама тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ачапчасене ҫитӗнтерес енӗпе те, килте ӗҫсенче те ҫӑтӑл-ҫатӑл пулсассӑн яланах ун тӗрӗсси. Тӗрӗс, чунӗпе тӗрӗс тӑвать вӑл яланах. Эпир те мӗнпур куракан ячӗпе халӑхӑмӑрӑн мухтавлӑ хӗрне сумлӑ юбилей ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, ҫӗнӗ сӑнарсем кӗтетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.